haguére ñande hína ñame'ẽ chupe grásia Tupã Ñandejára ha isýpe ajépa. Ha ñande ha'e ñanembo'e hagueichaite voi. Ore Ru yvágape reiméva toñembojeroviákena nde réra, ta ore ñuãmba ne mborayhu tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha, eme'ẽma oréve ore rembi'urã ko ára kóvape ha opavave ára roikotevẽva. Eheja reíkena oréve ore rembiapo vaikue roheja reiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendivéi. Ha aníkena rehejátei roike roñepy'ara'ã vai hag̃uáme ha ore pe'ákena opa mba'e pochy poguýgui, ta upéicha, Túva, Ta'ýra ha Pytu Marangatu reraitépe, ta upéicha. Ha pe che ñemoñepyrũ tembiapo ko árapegua che hora pokõi sábado, sábado, sábado lo mitã, sábado porãite peve, sa 1 de agosto, yvytu atã, norte atã, che hakuvo hína ha iporã ningo péva, che ndokýi hína ha péva iporãitemi. López Ramírez. Zapature tema. Eso. Portillo purahéi, agradecimiento a la firma comercial Luis omoirũva ñane rembiapo, ñame'ẽchupe gracias ha'ekuéra mediante ko chupe jaha gueteri hína ko tembiapo ajépa. Ja ha'ekuéra noñakãmboaváigui ñandéve ñande ñakontinua jaha hína ko tembiapo iporãitéva jagueraha hína los días sábado de 12 a 14 ñamosãiva hína irundyva yvytúre a través de la 106.1. Agradecimiento a Supermercado 7 de agosto de la familia Ledesma, María Auxiliadora Pytete, bien, empezamos y tembiapo. Agradecimiento a don Simeón por el apoyo siempre. Aguyjémante. Aguyje ñame avei Cerámica Villagra de la familia Villagra, kilómetro 49, a la familia ya Villagra, don Pedro, don Alfredo y a toda la familia. Saludos cordiales. Aguyje ñame avei a Despensa D&L, Pirapy 45 Pytete, Villacari, Dani ha doña Lucy Poguetépe. Agradecimiento chupekuéra. Aguyjémante. Aguyje ñame avei a Centro Farma de Lira, kilómetro 28, licenciado Hugo Ariel Amarilla Poguetépe. Aguyjémante por el apoyo. Aguyje ñame avei Comercial Fabiola, Karai Patricio Benítez Poguetépe. Itapúa kilómetro 45 Pytete, omoirũva tembiapo. Agradecimiento a don Patricio y a toda la familia. Aguyje ñame avei al candidato a intendente municipal por Lira, Karai Marcelino Núñez, aguyjémante por el apoyo. Aguyje ñame avei al candidato a concejal, a don Alcide Maciel, de la zona de 54 barrios San Francisco. Y empezamos en un aguyje, agradecimiento. Santa Bella me aguyje al candidato a concejal, Karai Fernando Flores. Pirapy kilómetro 45 y empezamos igual tembiapo avei, me sueña aguyje, agradecimiento a don Fernando Flores, candidato a concejal. Aguyje ñame avei a yerba mate orgánica ñyrũ 100% natural desde Lira, kilómetro 47 vive a la Asociación Orgánica Ñyrũ, agradecimiento al ingeniero Pedro Vega y a todos los socios, entero este, a veces socio, agradecimiento, ñanemoirũ siempre. Jagueraha hag̃uáicha tenonderã jaha ko ñane mba'eteetéva. Aguyje ñame avei Adriana Céspedes, fotografía y filmaciones, Pirapy 45, gui omoirũ avei tembiapo, según agradecimiento, aguyjémante. Jorgito Centurión, aguyjémante, gracias avei el amigo Jorgito Centurión, si no hína ápe Pirapy 46 pe, agradecimiento. Aguyje ñame avei al almacén y carnicería Los Hermanitos. Gisela Ramos desde José Cepap, provincia de Buenos Aires. Gui empezamos y tembiapo, agradecimiento por el apoyo desde la distancia. Agradecimiento ñame avei al candidato a concejal, karai licenciado Gabriel Portillo. Pirapy 45, y a veces agradecimiento a toda la firma comercial y a toda la persona que apoya nuestro programa. Se puede llamar gracias. Aguyjémante, enterovete, apemono. Jaharei, ese ñande, angete ese ñande noimo oĩ doña Emilia hína kuri ha ndaikatúi jajesareko hese hína kuri. Sí, angaitéko ñande renói llega, porque ñañepyrũ niko ñande renóima. Bueno, 0985 49 22 00, número de la radio, oime habilitado 0982 69 19 51. Oime nde'ísino habilitado hína tembiapópe. Ikatu hag̃uáicha jagueraha jaha tenonderã ko ñane mba'eteetéva. Penendie che angirũkuéra. Peẽ la protagonista he'i. Sí, peẽ ore renói, ore atõi, pejerure péa, pe roipota péa, ápe si ore al servicio de la gente. Sí, señor. Ha Jorgito amo lado, si ya ojerure, ahí lo mitad, osakutukutu, si pyguara amoite huguái al lado, ya no, si al aire. Sí, yvytu apýine. Ñane angirũ Francisco, ñane renói angete, si mensaje ñande ahí hína ha jerure ñande sino Blanca Cabellera ahí ohomboguépe y hembiapoha rendápe he'i, ohendusetemína ñandu calzo. Al amigo Francisco, María Auxiliadora, péicha ñane rendu hína, ñande saludo chupe g̃uarã y a toda la familia, oĩva hína María Auxiliadora, sí. Pero ñandumína che angete pe angete ñahendu va'ekue López Ramírez, sí, ñahendu mbykymi va'ekue, ñahendupa sí, péto, tápa okañy ndéi. Eso, jareko hína che momarandu porã avei hína ápe mesáma mboharendápe jareko peteĩ listado de colaboración lo mitã oipytyvõ va'ekue hína al a la comisión Pros Asfalto. Sí, a la comisión Pro Asfalto de la zona de Pirapey 45 a Edelira 45 por Arapoty. Sí. Jareko hína proyecto porã lo mitã ja mombe'úta jaha hína mba'épa lo mitã ocolabora ikatu hag̃uáicha la comisión og̃uahẽ pe táva Asunción pe lo mitã. Ag̃aite ñambohasáta pe listado jareko avei. Bueno, ñanúna purahéi che angirũ Jorge, ha pe jejevývo jaikéma hag̃ua ñe'ẽngatúpe jey jaha hína. Ñane retã Paraguáipe jahasáma hína mokõipa aravo'íma ohasa pakõi aravo rire. Ja upe mboguemi, pe mboguemi che jareko ñehenói jajesarekomi ko ñane angirũ, ñane renóivare. Radio Pirapy, muy buenas tardes. Amigo, Kaigu 39, a ver, no entura en el programa y compañero, entusiasmo, con todo el corazón, con todo fecha, amigo, en el programa. Ha entusiasmo, pura inicio y títere se cobre, Y triste la se rekove o y triste la se destino. Aparte peteĩ saludo pojuhu pepe calle Alfonso Mayana. Bueno. Imandu'a ko pe rehe ha agosto, 9 de agosto ma ña ro participante upépe ña voluntariamente y programa pe jey ha saludo pojuhu ese calle Alfonso Mayana calle Río 39 Acazúa. Bueno, oyente don Kai Rubio 39, sí. Ñahendukáta nde ande pedido ag̃aite tema, sí. Gracias, muy amable compañero. Igualmente, igualmente, sino. Karai Rubio 39, sino. Y triste la se destino, ñahenduséina. Ñahendukáta chupe ag̃aiténtema voi Frank Cabral y los latinos moñekarã sino. Bueno, jahána purahéipe che angirũ. 25 minutos de la hora 12. Mokõi papo aravo'íma sapakõi aravori. Purahéi ñasẽima a través de la 106.1 Radio Pirapy rupi. Jareko otro ñehenói si jajesarekóta ko angirũre, pero ñahendúna purahéi mientras. Blanca cabellera pende rohenóita porque la nde ningo ndaikuaái. Rohecha ára chembotavytéva kuñami porã nandejojahái. Ndahecháiva che ndéicha iporãva jepe rohetáma asẽ recorrer. Upévare siempre péicha che ha'éne ndaimbojojahái pende rekove. Upe nde rembe rosáva kangýva chemokangýpava repuka jave. Hi'ãite nde chéve aja ne rendápe ha'e nde apysápe rohayhúvo che. Upégui ojei ne deseo arekóva chemokane'õva rohecha jave. Upyharekue ndakeporãvéi ajapa jerei rohecha jave. Ajépa ivale upe Ñandejára ndéicha iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva ndive apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera nande jojaháiva nde rekautiváva ko che mborayhu. Hi'ãite nde chéve areko la suerte ha upe nde ykére matapytu'u. Itriste che rekove ne rehe'ỹ ko yvy ári Oipotánte ou che piári yvytu kangy asy Porque ava ñembyasy remyasãiva'ekue che ári Katuete nde jyva ári apytu'úmi Tupãsy Porque ava ñembyasy remyasãiva'ekue che ári Katuete nde jyva ári apytu'úmi Tupãsy. Nde causaite péicha aiko tyre'ỹ reina ingrata. Si che ningo rohayhúgui hetami roavisa. Reguapy hag̃ua repensa rejapo ko che ñe'ẽ. Pero nde cada ko'ẽ otro he'ívante rerovia. Reguapy hag̃ua repensa rejapo ko che ñe'ẽ. Pero nde cada ko'ẽ otro he'ívante rerovia. Partijuhápe purahéi con Dani Ramos. Rohayhu erero chéve ndaroviáiva'ekue voi. Si nde ningo refingínte chendive aikuaa porã. Upévare che Blanquita aipota rehendumi. Che ñe'ẽ puraheimi ahejáva ndéve g̃uarã. Upévare che Blanquita aipota rehendumi. Che ñe'ẽ puraheimi ahejáva ndéve g̃uarã. Iporãma jajapóva con que omendáva ojoeja. Ñande juntado reínte de un día a otro día. Che pytũ nde jyva ári che ko'ẽ ko nde pohẽ. Ñañohetũ joa ári ni un sueño ndajakéi. Iporãma ko'ápevénte ko añamoapokytã. Nde edad apena 20 ha che che año heta. Rentendépa che ha'éva ndovaléi akãraku. Jajapomíva valéma jepeve morohayhu. Pedí tus éxitos. 0985 492 200. Che poeta errante a seguita serape Algún día ne mamu'ãne jepeve'ã ande pochy Roperjudicarãnguénte ndehegui péina kañy. Ñane retã Paraguáipe jahasáma paapy aravo pakõi aravo rire. 12 con 33 minutos jahareísapa ñane rembiapópe iporãma pevénte. José López rembiapokue che. Porãite purahéi ñaandu a veces jaho ñane rembiapo rupive jaheróva hína Portillo-hápe purahéi a través de la 106.1. Jareko marandu avei hína ko árape oñembosako'i hína torneo de vóley, torneo de piki vóley, torneo de truco, oñembosako'i hína ára potýpe. Sí, karai Roberto Aquino Tapýime. Jareko ñahenói che irũ ñañemongetami ko angirũndi ha upéi katu jambohasapa ñane marandu. Jorge Adalberto Gua'i Tillería, maiteimi mba'éiko nde asaje hína che irũ. Pata che. Ndaipóringo ivaipyahúva hína lumina. Ha che amigo, Villarrica nahendu hína amigo Leiva ko'ag̃aite che renói ha ndu pa'i Julio César ha peteĩ iduvokuéra Javier héra Javier Ayala icumpleaños ha ojalea hikuái nduséi hikuái Villarrica che ciudad ha Estancia Josefina Iñamo. Sí, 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 ya no. Ipyahuvéva, ipyahuvéva he'ive ho'usete avíso hikuái. Ha. Mba'éicha tío Javier, mba'éicha jepelio? Javier Ayala. Ayala, icumpleaños hína ha'e. Cumpleaños mecánico ahí ojalea hína che. Qué bien será. Cara, Dani programa hína. Ñande saludo chupe g̃uarã, che oñemo'ã chupe ko aviolado. Ako Tania Josefina ahí Ruido 39 pe ahí amomaitei ahí ha'e omba'apo akue desde los 12 años upépe he'i cuartel-pe oho peve omba'apo akue la Tania Josefina he'i Ruido 39 ko'ag̃aite ahendu ne ranóigui ha Añete ha are omba'apo akue Tania Josefina ha karai abogado capataz akue upépe he'i mayordomo he'i. Ha omba'apo raka'e estancia. Omba'apo akue Sí, ha'e Putulagua, ha'e Ruido, ha'e Cordillerano. La Colmena-pe. La Cordillerano ha'e mba'éicha piko py'avy algo upéi piko hína pe Estancia Josefina. Exactamente, pe otro lado. Bueno, ñande saludo jey chupe iporãvo ñane angirũ karai Rubio 39 angete che oñeñanduka ñande ñanerendu. Ahendu, ahendu kuri ha mucho saludo Villarrica y al lado, o sea, oime oĩ hína ha amigo. Que siga adelante y cande ha otra lado le pedido y ca. Oĩ más. Bueno, gracias, gracias. Okay. Ñane angirũ karai Jorge Adalberto Guaitillería. Mba'e la oiko así? Atengo oguejypaite ñane. Ahí va. Oñemokĩĩ lento ko che. Ya probami amoĩmíta imúsica jahechami mba'etekóva. Oñekongelapa. Ah, dale, dale, ha péa oiko hína. Iro'y. Y bueno, mba'e votación pensando ahí niko oñe tembipuru yvytu atã, a lo mejor me mete oñekortaba ñande luz ha.